So hello viewers, aji ami khan lote Sir Bishnu Bhattacharya ji, tai tu hoile NPF chairman ase Minority Wing Central la. To sir lote aji ekta duita kotha kuribo, direct points te aibo mohan. Direct point te ahina moi sir lote ekta duita question hudibo. To first question hudibo mon to sir ke eneka hudibole mon ase, minority khan la opor te. Nagaland te minority khan to poila pora thaki na ase. Aro minority khan to ki ki problem face kuri ase, aro ki ki problem aji tak solve hoise, aro minority la itihas, history to ki ase, itu opor te kotha kuribo. Apni khan sai thakibi last tak, itu janai di ase apni khan ke. Thank you. Ama khan laga minority laga kotha apuni hunibole aise aro etu bishi khushi paise, because ajikali to sob manu laga khobor manu khan loi, hole minorities khan to laga khobor to manu naloi, komti loi. Etu para apuni hudi dia nimite ami to bishi khushi paise. Actually, you know, ami khan la minority means non-Naga community. Nagaland te to ami khan la numbers to bishi bhal ase. Means in Dimapur, we have a very good number of population. It's more than 2 lakhs population ase Dimapur te. To etu para hole bi they are not all, sob voter nohoi. To etu para voter to komti ase, tate around 40 to 50,000 voter hobo. To bacha khan to bishi ase. To we have lots of problem, political problem ase, ami khan la problem to education line te ase, ami khan la problem to employment te ase. So we have lots of problems. To etu khan ami khan laga to address kuribole bishi problem ase, ami khan laga to address hua nai. To ami khan laga forum, linguistic minority forum ekta banaise ami khan, ami tate chairman ase. To tate pora to ami khan etu address kuri ase. Aro linguistic minority forum chari kena ami khan to political party te ami ase poila pora, as you said, ami 20 years pora etu laga fight kuri ase. To aman laga minority wing koi kena aman ekta banai kena ase, etu NPF te, Naga People's Front te. And Honorable Chief Minister, five times Chief Minister, etu Rio, tai nijor initiative loi kena etu minority wing banai disile. Aro etu pora to aman aste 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 aman to political line te bi aman bhal kam kuri ase, and we have lots of contribution in politics also. Aro etu ami khan poila ase eneka nohoi, poila bi aman laga minority leaders khan bishi thakise. If we see history, like Anwar Hussain thakise poila, tai MLA thakise aman laga yate, tai minister bi thakise. Aro etu piche te Anwar Hussain death hua piche te aro bi aman minority laga manu khan to try korise, like Manik Bhattacharjee, tai, he contested in 1989 election, but he lost that election. Hole bi tai jaise, hole bi etu piche te to aro election kun bi ja nai, MLA khelibole aro kun bi ja nai. To eneka kuri kena ase minorities khan. Aro specially apuni koa nisina ami la problem tu ki ase? Problem tu ami khan jaga sabi ki ase? Ki ase kole tu main tu education sector te bishi dangor ekta problem ase, because when ami khan laga bacha khan tu class 12 pass hobo, to etu piche te andhera hoi jai. Andhera hoi jai means they don't have that scopes higher education nimite. Aru Government of Nagaland olop bi tate blessings nai. Nagaland laga government laga system te higher and technical education te non Nagas nimite they don't have any scopes. Tate kiba bi nai, means for higher education facilities khan nai, quota nai. To yate manu khan jonom hoi ase hole bi jodi education napai, proper education napai, then keneka hobo? Aru manu khan kobo pare ki private te poribi, private te. Hole bi private te ekjon doctor poribo gole 1 crore lagibo, ekjon engineer korile 50 lakh, 60 lakh khorcha ase. To etu to poor family pora ekta bhal meritorious student to eneka koribole napare. To etu pora government, until and unless government support nathakile ami khan to napare. To etu pora aman etu issue education te aman etu government ke aman to request kuri ase ki government pora bi ami khan ke etu sai dibo lage in education sector. Khali etu stand kora time te class 10 te 12 te felicitation ekta certificate dise kole nohobo to. Tai khan ke government pora ki facility dibo, etu to sida sidi kobo lage. Like in Assam, they are giving, they don't have any discrimination. Tai khan sob ke di ase, matric pass koribo, class 12 pass, kunba ke scooty di ase, kunba ke laptop di ase, then they have quota for all class of people, kun bi citizen laga ase. So at least education sector te etu tu aman facility bacha khan pabo lage. Etu ekta mainly employment te ami khan laga bishi dangor major problem ase. Employment te to in Nagaland, we have no scope. We cannot apply for any kind of government job in Nagaland under the government, under the state government. So we have more than 200 departments. To hole bi aman la bacha yate education loi kena ahi kena tate jabo koile to napare. To these are the factors, etu aman kam kuri ase. Sabo Government of Nagaland hunise kole, and it is not possible without the help of Government of India. So we are waiting for that. Thank you so much. Apuni time pelai kena aman ke logote ahi kena kotha korise. Aji to imane kotha koribo, aro pichete aman aro bi next episode te aman etu laga next alochona koribo, discussion koribo.